masakin 'alal miskin. Tetapi lôn nyoe keu ureuëng gasien nyang jak cu ata lôn, bahwa diperiksa pada hari kiamat. Karena tidak ada baginya itu hujah. Watée tanyong uroe kiamat nyan, keupeue ka cu ata Imam Ali? Hana tuan jaweueb. Keudeh lôn klik. Ya, ni lahé mantong kan keugadôh péng geuklik kan. Hana teuadab geuklik, sayang geuh keu ureuëng cu péng geuh nyan, uroe kiamat, watée tanyong, hana tuan jaweueb. Inan berarti jita huköm laju ureuëng klik gadôh honda, karena gadôh honda. Klik, sayang keu khanduri dalam neraka. Dan dikatakan orang bagi sebahagian kaum berdoa olehmu di ateueh orang yang menzalimi ia akan kamu. Maka menjawab ia, bahwa sungguh lôn bimbang dengan gundah di atasnya, jauh daripada berdoa di atasnya. Hana teumeung doa deungon susah lagée di singoh uroe akhirat nyang teukiban di hadapan Allah. Nyan hana geujaweueb. Maka permula ini itu perangai salah. Bèk pikir-pikir bak tanyoe. Nyang ka tabeuet meumandum perangai para sahabat radhiyallahu anhum ajmain. Semoga Allah meridha mereka itu sekalian. Fan nyang keupeuet. Pada sa'i, pada peugadôh darar, lagée meuubat watée sakét dan misal-misalnya. Nyoe ka bideueng laén teuntang masalah tawakal. Apakah orang yang tawakal boleh ke dokter, ke tukang rajah, ho lom meuubat, tukang urut? Agenda nyang keupeuet nyang menyangkut dengan tawakal pada berjalan berusaha pada menghilangkan darar. Geuboh contoh mengobati penyakit. Dan misalnya, ketahui olehmu bahwa sebab-sebab yang menghilang ia bagi sakit pula terbagi kepada maqtu' bih. Sebab nyang puléh sakét na nyang diyakinkan. Sebab nyang peupuléh sakét terbagi kepada, yang pertama, diyakinkan. Contoh, kal ma' mursal li dararil atasy. Seperti air dikirim muzil. Air yang dapat menghilang ia bagi darar atas. Sidroe ureuëng cukup meularat, ka peue meularat, grah, imé deuh ie. Nyan na ragu teuka puléh grah? Hana. Yakin, 100% hilang haus. Khubzil muzil li dararil ju'. Roti yang dapat menghilang ia bagi keumelaratan lapar. Ureuëng teungoh deuh, tajok ruti saboh. Ruti nyan, bohong. Hah? Bohong ke bohong? Yang kedua, kepada maznun. Bunoe maqtu' bih. Yang kedua, asbab yang menghilangkan sakit yang maznun. Maznun. Dizankan. Hana yakin, persentase jih meunyoe bunoe 100, 80, 70, 60, lagée beutik dan buka, dan jép ubat nyang dipeucirék. Geutanyoe ka raya that pruet. Gapah dum, ijok teuubat lé ureuëng teubiet gapah nyan. Nyan maznun, na ureuëng jép ka neubeuet tulông tamah rayeuk. Wa sa'iri abwabit tibb, dan keutinggalan metode peungobatan dokto, nyan mandum maznun. Kiban ileumèe keudoktoran, na payah pula nyang pat nyan. Nyoe ileumèe keudoktoran, habéh péng, habéh jameun mantong bak tameurunoe, ujong jih nyoe pokok. Nyang dong nyan aneuk ubat gampông nyan mantong laju, ujar pula. Ulôn maksud ilmu abwab tibb, ubat leupie ngon seuuem. Ubat seuuem ngon leupie. Mai cipta ubat mantong. Padahai asoe jih, inti jih nyan. Sakét peue sumber seuuem, pasoe ubat leupie. Sakét peue punca jih leupie, pasoe ubat seuuem. Berarti kan dua peue sagai pangkai. Ngon apui. Laju praktek. Praktek pengobatan. Pengobatan. Kon nyang ikheun inoe alternatif. Manjak ureueng kadang kulkas saboh. Kompor saboh. Ada kubur lah kita Imam Ghazali. Hana peureulèe jak sikula. Urusan doktor nyan sagai. Meuikot cara laén, ipeugah pil nyan jih. Geutanyoe langsung laju. Meunan. Ya, bantu sidroe ureueng sugong that, peuduek ju. Bak watèe. Bantu sidroe ureueng siju, cok, iya, beusugong, manam laju. Apa deh? Dan dianya model peuubat tabib nyang lagèe nyan, itu adalah asbab yang zahir dalam bidang ilmu kedokteran. Wa ila mauhumin, na lom tingkatan sebab nyang menghilangkan sakét nyang mauhum, persentase jih 25. Kalkèe, salèe, ruqyah, rajah. Di posisi Haji Andah bak mauhum, bagian sip-sip. Ureueng nyang ka lheueh lôn peugah makna kèe nyoe, ya. Hah? Hana teupeu lé nyang ka likot, hana peureulèe teupeu pih. Salèe. Cit kamoe lé na kèe kai na. Ruqyah nyoe rajah kan? Pruh-pruh na. Berarti lhèe tingkatan. Maqtu', mazanun, mauhum. Adapun maqtu' maka tidak sebahagian daripada syarat ureueng tawakal, syarat tawakal itu tinggainya, nyan gagah. Meunyoe atra nyang tayakin puléh, nyan ureueng tawakal hana payah tinggai. Bahkan tinggainya maqtu' itu hukumnya haram ketika takut mati. Bak peurasa nyoe meunyoe hana geupajoh sapeue maté, karena ka 5 uroe ka deuh. Jok turuti lé ureueng. Han geupajoh, karena gobnyan tawakal, lôn pulang bak Allah Taala, meunyoe ka maté, ka maté, meunyoe karena hana maté, makanan laén lé Allah, Allah nyang tuleue. Nyang tajok lé ureueng nyang han teutu, nyang payah tipak aju, kon tawakal. Ya, ya, geucukôp aki. Beut. Beutôi. Membakar, meunyoe tateuk, tateuk eungkôt, masak, tateuk. Nyoe le that cit musibah. Ureueng nyang meuubat-ubat deungon sistem salèe nyan, peulom meunyoe gobnyan ka trok bak tingkat kubur. Masak. Awai uroe nyan Haji Abdullah nyang po warong Bangladesh ilôn na. Gobnyan geuncing manis, jalan lé gob. Iyue salèe, dua teugontong kan, idéh hana mungken na. Peugah panteue trieng saboh, mita bak reudeuek, peudeh apui iyue. Ma meunyoe keubah ka hana minyeuk. Ubé raya ka apui hana minyeuk. Geupeurayeuk teuh masak teuh asoe hana geuthèe. Lagèe asoe surèe teupanggang. Nyang keudua, nyang pat, nyang ban mantong. Haji Baka, Yulekli, Tuan Yaksi. Nyang gobnyan han teuseubut cit, geutamah lom, hana itamah, geubeudôh. Geucok ceureugen minyeuk, geupreh bensin. Ka geurayeuk apui. Hai ka tutong droe-droe, sampai meuninggai. Nyoe ban keujadian nampak mantong di Palembang. Jak salèe, tutong bak rumoh. Jadi na bahaya cit. Jadi meunyoe ka meuubat nyan harus hati-hati that. Ureueng khadam nyan han jijeuet. Ma geubeudôh keudroe lagèe Abu Bakar, Haji Bakar, lagèe apreh minyeuk, minyeuk bensin. Ma bensin taplè langue, ka gèt laju. Sambung laju. Adapun nyang mauhum dari maqtu' geupeugrob keudéh, geutinggai nyang teungoh ilèe. Maka syarat tawakal tinggainya. Ya, jadi meunyoe tawakal, bèk seumalèe dan bèk jak meurajah. Idz bihi wusifa. Wusifa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wasafa al-mutawakkilina. Karena dengannya tinggai, ya. Dengannya tinggai pengobatan mauhum geusifeuet lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan ureueng tawakal. Beutôi, ya? Nabi watèe peugah-peugah ureueng tawakal nyan, meunyoe ureueng ka trok tingkat tawakal, darar, teukeudi sakét, pengobatan mauhom geutinggai. Bermula nyang aqwanya asbab mauhum, itu kai dan diiring akannya oleh ruqyah. Bermula thairah itu akhir derajatnya. Rupanya dalam sistem pengobatan nyang mauhum nyoe pun na klarifikasi, beutôi ya? Hah? Perlu klasi mana? Glah. Oh, klari, klari, klasi, klasi, glah. Na glah sa, glah dua, glah lhèe. Nyang tinggi that saleb, di bawahnya rajah, di miyuebnya na hubungan. Kalau tak orang thairah kiban sistem pengobatan dengan thairah. Dalam kamus. Bekam? Gamak. Oh, ya kalau nanti bagian kalau pada jaroe. Kalau pada jaroe. Wal i'timad 'alaiha wal ittikal ilaiha ghayatut ta'ammum. Dan bermula mumat abéh di ateuehnya asbab nyang mauhum, watèe nyang teuneulheueh. Dan ittikal berserah diri kepada asbab nyang mauhum, itu siabéh-abéh peulhôk droe pada keureuléng asbab. Brat that meuikat deungon asbab mantong. Meunyoe geutanyoe mumat deungon asbab nyang mauhum, mauhumah. Ka geutinggai lé Nabi. Adapun derajat mutawassithah nyang ka geutinggai bunoe, yaitu nyang madhununah. Penyebab nyang madhununah nyang persentase jih u ateueh 60 teuntang puléh, kal mudawah bil asbabidz zahirah indal atibba. Seperti peuubat deungon penyebab nyang zahir di sisi para tabib, jak bak dokto. Maka perbuatannya itu tidak menentang bagi tawakal dengan berserahan mauhum. Wa tarkuhu laisa mahdhuran, dan tinggainya itu tidak diharamkan dengan berserahan nyang maqtu'. Jadi, nyang teungoh-teungoh nyan teukeudi tapakai hana jeuet keu bateue tawakal, dan teukeudi tatinggai hana berdosa. Meunyoe nyang maqtu' nyan berdosa meunyoe tatinggai. Bu ngon ié. Bahkan kadang-kadang ada ianya yang madhunun lebih baik, ada ianya tinggai, itu lebih baik daripada peubuet. Jadi, atra nyang madhunun na nyang leubeh gét tinggai kadang-kadang. Tapi teukeudi tatinggai hana dosa. Fi ba'dil ahwal, pada sebahagian kondisi dan pada sebahagian syakhs. Maka dianya mutawassithah, ateueh saboh derajat di antara dua boh derajat, maqtu' dan mauhum. Dan menunjuki di ateueh bahwa berobat itu tidak menentang bagi tawakal oleh perbuatan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan perkataannya dan perintahnya dengannya berobat. Jadi, dari ban lhèe boh na, buet Nabi na, peugah Nabi na, perintah Nabi na. Adapun kheun Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka sungguh berkatalah oleh sallallahu alaihi wasallam, "Ma min da'in illa wa lahu dawa, 'arafahu man 'arafah, wa jahilahu man jahilah, illa sam, ya'nil maut." Tidak daripada penyakit kecuali baginya obat. Dikenal akan obat oleh orang yang mengenal ia akannya, dan dijahil akannya obat oleh orang yang menjahil ia akannya, kecuali mati. Mandum peunyakét na ubat keucuali maté. Cuman, soe turi, ureueng nyang geuturi lé Allah. Soe nyang hana turi, ureueng hana geuturi lé Allah. Teutap na, cuma kadang-kadang gohlom jirumpok. Dan berkata Nabi alaihi salam, "Tadawu ibadallah." Berobat olehmu, wahai hamba Allah, karena Allah telah menciptakan penyakit dan obat. Dan ditanyakan akan Nabi tentang obat dan rajah, adakah menolak ia daripada kadar Allah akan sesuatu? Ubat ngon rajah nyang peue cirek teuh, Ka tatulak peue nyang geutakdir oleh Allah. Allah geutakdir keu geutanyoe sakét, ka tajak lawan ngon raja. Tajak lawan ngon jieb ubat. Jaweueb Nabi, "Hiya min qadarillah." Meuubat pun daripada kadar Allah. Lagée ukeue rot dah. Allah peugah peunyakét, peugah ubat. Watée tameuubat, keunan akidah geutanyoe peue kadar Allah, meuubat pih kadar Allah. Teukeudi Allah cit geutanyoe meuubat. Jadi hana meulawan ngon takdir Allah geutanyoe sakét. Dan dalam satu hadis yang masyhur, hana lôn lewat dengan satu jamaah daripada malaikat, kecuali berkata mereka itu malaikat, "Perintah olehmu, hai Muhammad, akan umat kamu dengan meubeuka." Ka keuh. Nabi geupeugah watée geujak-jak meurumpok ngon malaikat nyang ka teuntée malam Mi'raj. Mulai langét pertama kan? Nyan jeuet keu ureuëng pidato utama. Peue barokon nyang ka na peugah, watée meurumpok Nabi hana teuka ngon geuyue meubeuka, nyoe ka jeuet tamah. Watée meurumpok Nabi ngon malaikat bak malam Mi'raj, mandum geupeurintah geuyue peuingat umat deungon meubeuka. Nyan berarti menunjuki kepada berobat cit. Wa fil hadis, dalam satu hadis bahwa Nabi memerintah Nabi dengan meubeuka. Wa qala, dan berkata Nabi, "Meubeuka olehmu akan 17 goe dan 19 goe dan 21 goe." La yatbi'u. Yatbi'u. Bikumud dam. Yasuru makna jih. Wa yaghlib, tidak akan terpancar dengan kamu oleh darah, maka membunuh ia akan kamu. Nyang geubangho Madinah. Geuyue meubeuka meuganji 17, 19, 21. Geutanyoe biasa dua goe dak theun pane puléh. Hah? Ya kan? 17 paléng niet. 17 goe, 19, 21. Berarti hana puléh, hana puléh bak 17, peuék bak 19. Hana puléh bak 19, peuék bak 21. Nyan ukeue nyan. La, masalah lom nyan tanggai. Masalah mati dunia tu nanti. Tanggai. Hai, tanggai. Ureuëng nyan na ureuëng nyang SMS dulu. Rupanya na lam kitab, na lom ileumèe keunan. Dan nyang tanggai nyang gob buka. Nampak baru buka. Salah tu lah, mati di Jadi, geuyue meubeuka bak tanggai 17, 19, 21. Nyan ingat kan, ketika na ureuëng tanyong jaweueb juga, apa yang jaweueb itu. Uroe nyang ka buka. Nyan tanyoe alhamdulillah ka trok Teungku Muhammad Mat Pia. Gurèe beuka nyan. Ya, peurunoe tanyoe. Di kam tamah lom bahan tanyoe di dawa gampông. Nyang kana inoe tapeulaku beuet ngon peukalon ureuëng, peukalon ureuëng. Teungoh ka jeuet lom beuka. Itu nyang teunuwoe gampông tu beuet, nyang peukalon jih leubeh brat beuet lom. Ngon ureuëng-ureuëng lagi ureuëng galak, ka keunyan ayo. Rot di tapak nyan, cong-cong baju pai keunong-keunong. Puliah, puliah, na puliah keutang ni. Ngon seudeukah na pasokan, pukul celeng di keunan. Ngon keureuling ke watèe dudoe pukul 2000, dan na ureueng kan. Watèe jak lom, teuka brat. Teubiet na. Brat nyan memang hana brat, hana trok bak peunyakét. Alasan ureueng teuka. Jadi nyan tanggai meubuka. Buleuen Arab tapi, bèk buleuen bak bintéh, ata kafé. Buleuen langèt dah, ata droe Allah Taala, nyang meulat-lat bak bintéh nyan ata kafé. Maknanya kai tuléh cit, ubeut. Nyan kan hina, penghinaan Islam. Eh? Buleuen dan ureueng Islam ubeut tuléh, iyup lom. Ata kafé ubé raya. Meunyoe ladôm nyan han taturi pih, ata Jawa pih na inan, pahing nyan. Bingong bak meukarat na eu pu tanggai, tanggai Arab. Ha, tu. Diyueb 21 na limong, dua-dua boh limong, pahing pih limong. Nyang saboh teuk pih limong, teuh ata Arab, teuh ata Jawa, na ata Cina lam saboh teuk ka limong. Maka oleh NPU nyan ka geubalek, geupeurayeuk ureueng Arab, geupeubuet ureueng Masehi. Na ata NPU. Tanyoe hom lagi baik lagu, seutôt ata kafé dia juga. Peubuet ureueng droe. Iban? Iban? Nyan bantu meulara. Darah hana tapeubloe, tapi di saat na ureueng nyang membutuhkan untuk transfusi darah, nyan bantu.